Diphu Sri Mongol akulat ahemphu asopo Nisan Jain pen arloso alam ke aputhak KAWJF atum pherangke amei kangni pon. Ingdeng phli Taro Nokhum Chingrum Amei kapado pon. Ingdeng hini apharman Ronghang Nokhum Chingrum Amei pini kejutsi arni kapaman pon. KSA Gandhipur Unit atum pen awareness campaign amei kapado pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Arkoi niphai 14 arni KAWJF atum pen methang asai hem along pherangke amei ingni pon. Labangso pherangke amei along KAWJF ameiphi Sangpi Biliat Beypi pen kaningje pon ke, kedamtang arni Diphu arongsopi along kedo Sri Mongol damsi Nisan Jain pen arloso atum meklangno karli asong klembangphu atum aphan hangsi karju patertok asai dengponlo. Lapen Nisan Jain abang ta Karbi Lo Charli Asong atum aphan lahai amohor kedipji mate kapachethang thedetji aphan tangka kipiji alam tame dolo puta KAWJF ameiphi Sangpi Biliat Beypi pen pachini pon. Atum kaheno achoklem atum aphan kenepdun ajoine pen thana along tame FIR chipidun, pen KSA osomar aphan inut inut aphan kenep pen thana along kehang hai asai nelitum thekpon longlo. Nelitum methang amas tame pharmacy abang ke ajo amas nelitum thana along dam, laso aputhak tame student organization osomar atum aphan nelitum kajokdunlo. Nangtum aphan pima nelitum nangkepi nangji ason nelitum nangpipo. Student organization aphan ke alangli kaheno choklem apot ke alang look kipi akam ave ke. Alangli poisa amen pen alangli ke laki bai akam ave. Athe so-arlo aphan kachonam anta nelilang. Itum Karbi Anglong along tangping lo lake student organization ke, KSA pulote song akethenei lo. Alanglitum aphan ke tangka poisa pensi kebaisi, look kipisi, labangso a-video mate laso a-proof amukha tame pavedetnon pusi alanglitum kipu. Lason pulote hala law and order along FIR, la student organization aphan FIR mate laso lamhoi kipidam ahut abang ke a-statement pipo alarphan. Nephan nangpondetsi, nephan nangkidnapdetsi, nephan nangtheng nangchoksi, nephan poisa nangdemand. Halaso alam si abang te do. Statement pen alangli kachoklem ke lake chokche, lake tondamde pin, nelitum lang abang ke. Aphan hala aphan abang ke ako lamhoi pidetsi kechokchevek atum aphan abang ke pajui pong pen thang alam avepin. Lapen non an tame, hamphang asong atum tame, laso aputhak kangsamri, laso apot abang ke nelitum abang ta ningduklo. Lapen kaike ahut tame kachoklem kechokche atum abang ke jokpongpo. Pu la kechokche kejong atum aphan abangsi lamhoi pipo mate law and order atum tame neppo, hala abang kechokche. Si kangmar atum tame hala osomar atum aphan longledet pen family atum pen along dam pen threatening kipidam, lahai abang ta chokche. Lapen law and order atum tame civil dress pen kedam pen ahem along humri dam pen kether dam, hala abang ta heno. Lasi non nelitum hoi pen Nisan Jain ke so-arlo atum aphan meklangno kachoklem bom ke non het pen chot kalilo. Bonta arji dingklui pen lo puke arjulong bomlo. Bonta nelitum along a-proof kavedet ajok nelitum thang asai ta klemno daklo. Bonta non abang ke nelitum along dolo apot sodak pen kangsai kipiji aphansi sai dengponpo. Laso alam ke aputhak KAWJF atum Karbi Anglong DC aphan chetongdamsi ahokpet akangsai kelongji aphan pinpur alo pajirdam pusi KAWJF ameiphi pen pachini ponthu. Iya abang ke Nisan pu abang Sri Mongol along, Sri Mongol amalik asopo lo, alangli ke keklem non kali. Alangli kaheno kachoklem aphong dopiklo. Puvoiphit tame alam abang nelitum abang arjudun longledet titi masi odun lo dak. Tame non abang ke nelitum kadokave arnisi pen ri charlipsi a-clue nelitum longlo, a-proof abang nelitum longlo. Halaso a-proof ateng pulote labangso a-oso mate labangso Sri Mongol asopo abang ke keklem achokche le. Alangli apor pe pen phong kedam pen alangli kachoklem dam. Lapen choklemdet anta kalilang, so-arlo atum aphansi, family holder asarpimar atum aphansi alang kaheno ta choklem damlang, abodnam ta pilang, labang ke nelitum so-arlo atum ke chechakche. Hala so-arlo atum ta henodak tahai lo mene, tame kaheno chihoman pulote latum chejongjedet nangji. Non nelitum kachini ateng pulote, nelitum a-report kelong ateng pulote, Alangsi ajo apor do-o ahut same kedam. Alangli abang chipulo, ne dokan pen alangtum pe ri anam kelong nangji do pusi alangtum chipu. Pe ri kelong nangji anam dolo, amatsi nephan nanghanglo, ne dak ita bhata labour camp along daksi nanghang ne vanglo. Amat latum nephan nang ahem along lo chok pen amatsi ne pe ne ri nangphrok-et si nephan nangpabonam pusi alangtum, alangli abang ke kaningje. Anke la ningjedet pen aphi sitame, alangli abang ke laso sarpimar aphan blame det pen aphi non abang ke student organization atum aphan ta alangsi pilo amek alup kipi. Nangtum laso proof abang pavirdet non. Lasi dak ke so-arlo aphan lake aman kejor abang lapen labangso Sri Mongol asopo ke abatai do-olo pusi nelitum aphan anut anut same lake statement nangpilo mate nangchethanlo. Laso pen aphrang ta alangli ke so-arlo aphan lason phalangno dopiklo pusi nelitum arjulong. Same nelitum along abang ke nangleledet apotsi nelitum abang chinidedetlo. Ta non abang ke laso case abang nelitum thekdunlongsi lapen kadokave details nelitum ensi lang pensi lake chokche. So-arlo aphan lake puthak ta itum Karbi Anglong along latum ke business nangklem aphansi bang chot mati. Business nangklem ve non nangdove non itum problem ave. Tip ang pe Karbi Anglong abang ke business ke alangtum ke thenailo. Ante business klem abang aphansi raiji ma? Kechoklem chokche ave aphansi itum rai ma, mate kechokche kenep atum aphansi itum rai nangji? Hala helo nelitum karjuji abang ke. Lasi law and order same lapen district administration sa atum same latum abang akahok angsai pikam nangji. Athe student atum ke pini penap ta latum ke lo porhi voi bina. Alangtum ke heno kechokche kenep atum aphansi latum aphan apok heno si bok thulang pulote itum a-society mantulo kemelang. Itum Karbi Anglong alongri along mantulo itum kemelang. Lasi lahai kachoklem chokche aputhak ke itum chi-unchir aphan chinep chot ke la chokche. Arleng hejan mate komane itum ke kitu keboi aphan chinep chot chokche. Lake the itum aphan ta nep nangji. Si kechokche ke alangtum doveklo labang ke. Lasi laso kechokche aputhak ke itum abang ke lake kroi thekthe. Lasi nelitum adet pilo pini penap abang bong jongsi kechokche kachoklem vek aphan jongsi arrest pon thekthe pulote hula kenep atum aphan abang ta alangtum lo nangji nelitum pen demand abang ke. Lasi student atum aphan ke lason abang ke klem nangne. Lasi student atum keklem ta chokche ta do tahai lo mene nelitum choklim pu nelitum pupe. Sitame la Sri Mongol asopo Nisan pu abang ke lake chokche veklo labang ke. Komat arloso sopinso aphan choi kechephlok chechak longji abang do. Alangtum ke high business atum angse lo. Alangtum chechak longji phe so-arlo atum choi kephlok. Alangli kaningje ke so ne la sarpimar banghini atum si nephan choi nangphloksi nangpabonam si alangli kaningje. Klem hai abang atum so-arlo atum pinso aphan choi chephlok la. Nanglitum aphan same, oso bihek aphan same so-arlo atum sopinso aphan choi chephlok lake chechakche lake. Sita alangli ke blame, lasi nelitum so-arlo aphan nangke blame apotsi alangliphan ke nelitum ke ingsai ahok angsai piji lapen nelitum a-organize. Labangso along Sri Mongol atum bepar beha keklemji aphansi Diphu an kevang apot laso aputhak nelitum kipudunji alam ave. Bonta asopo Nisan Jain abang lapuson mek langno ot langno kachoklem ke alam ke aputhak Diphu Municipal Board atum penta ingsai vek nangji pusi KAWJF amaiphi pen kachiningri ponthu. Lapen Karbi Anglong hamphang asong do-an lapen Karbi Anglong arat kedo-an laso aputhak sodak pen kangsai kelongji aphan cherap chetuji aphan ta KAWJF amaiphi Sangpi Biliat Beypi pen kachiningri pon. Ason hoi mate itum asong hoi pen itum ipu abang ke Municipal Board lapen Town Committee atum nanglitum laso dokan aphan ahok akangsai nangtum pen same do nangji. Lapen hamphang asong atum KSA pen chenglok, KSA pute KSA lo, ladak amuk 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 aro lo chejong alam ave. KSA atum pulote nangtum aphan KSA atum aphan nanglangplot pen lason nangkem nangtum doklip abang la chokche. Hamphang asong atum an same nelitum abang ke hasi labangso abang thekdun kachesong atum piji. Athe itum alongri along dovek, itum along labang alangtum business nangklem vek pensi ladak itum aphan nangchene kelang, kalili kelang lang, so-arlo aphan nang blame lang, labang itum chechakche. Lasi nelitum a-channel pensi pulo, ladak abang ke Town Committee lapen Municipal Board atum sitame latum ladak laso dokan aputhak kelang chari pameka nangji, lapen komatsi keklem kechokche vek abang la investigation pame nangji law and order atum sitame, lapen student atum aphan kopi apot ma labang akangsai pipeng lapen kechoklem kechokche abang pu aphan kame arrest pon vek nangpo, pini penap abang arrest vek nangji atum aphan. Arrest vek pulote nelitum pen chengsi hamphang asong do-an abang ke nelitum kachesong abang ke do nangkok pu lake nanglitum a-channel pensi nelitum pen pachini pon. Pulote ita bhata labour camp si pu same laso labour camp abang ke alang methang ta address chinidetlo lapen itum chini kachini ateng pulote ita bhata la-an chot lasi ita bhata a-manager mate ita bhata amalik sitame Labang ke amethang a-labour set arlo kosonsi laso Nissan mate Sri Mongol asopo aphan lason thaino kachoklem asai pi apotsi adim pekdet. Kopine latum along tame laso ita bhata ahemphu pen laso Sri Mongol asopo Nissan pen kopipine kachirap do ma latum. Adim kepek longplok abang ke. Lasi laso itum kachini ateng pulote Rongnihang 2 nathu ita bhata pusi kajulong. Sitame confirm kalilang labang ke. Confirm alam abang itum nonsi angbomlang. Lasi labang sitame ita bhata amalik komat ma adim si chinilo pote alangli sitame laso adim kapachoklem lason thaino pachoklem longlok apot ke ani do-o pen ta pachoklem longbom lo ma pusi itum mathadam. Lasi laso adim along bang sitame itum abang ke jongpon nangkok pen nepon nangkok. Hala abang ke. Mo non aphi sitame lason adim kepekbom abang la chokche. Athema haladak ke labour camp pulote labour atum si dochonne. Kopi apotlo la inut high level a business asopo le halaso bhata a-camp along apotlo lason kaheno akam pachoklem longkok. Alangtum jongsi ba anghu thothe mate atovar thothe pote latum dam hai hide jike. Hala helo. Lasi netum non abang ke so-arlo aphan ke lason a-blame abang netum chechak ingtungte. Lapen so-arlo aphan lahai avek bokso video tho lahai kachoklem thap kaheno thap lahai pen ke netum aphan abang ke nam nangne lapen nangjor nangjor nangne. Hala si netum aphan lasi chechakche netum aphan ke lahai abang. Arkoi niphai 14 adap porphai 11 apor pen Borjan MAC constituency angkang Kavaram Taro arong along kapado ingdeng phli Lunse Taro, Meji Taro, Nokhum Chingrum Amei kapamanpon. Lapen anparta Taro Nokhum Chingrum Amei along nangkachetongdun aro Dillai Taro aro, Vophong Taro aro, lapen Kavaram Taro aro an chetongdunlo. Labangso Taro Nokhum Chingrum Amei along aluhi sarpo aman pen nangkachetongdun KAAC EM Surjya Rongphar, SGB Borsing Bey, Convener Mondol Taro, Rong Asar Harsing Taro, Tirikam Ameiphu Jogot Taro, Chunbang Mongol Taro atum chetongdun pen mesen pen mei pachunpon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Phai 14 arni Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Waisong Pathu Aklam along ingdeng hini apharman Ronghang Nokhum Amei pini kejutsi arni ingsamjin pen bangso amei pachunpon. Labangso Ronghang Nokhum Amei along meiphu Ajit Ronghang lapen kongchunbang Im Ronghang pen chepatirpiponsi ingdeng hini apharman Ronghang Nokhum Amei kedamtang 11 arni pen pini arni thom apharman ingsamjin pen bangso amei pachunpon. Karbi kur pho angbong pen ke Ronghang akur ta isi lo. Lasi Ronghang akur kedo-an setame pining ingdeng hini apharman aphan sikdangsi nihang, nirep, nitur kedo-an, Ronghang akur kedo-an chetongsi ason ason alamdok lamthu chethan chimumpon. Labangso Ronghang Nokhum Amei along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, West Karbi Anglong BJP ameiphu Radip Ronghang lapen Chinthong MAC Abhijit Kro sitame labangso ingdeng hini Ronghang Nokhum Amei along nangchetongdun. Labangso along CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pherangke athengno kaningjepon ke Ronghang akur atum det le lapuson kachingrum nangji kali. Karbi akhei along kur pho akur atum do-an sitame akurtin sitame ningkan isek pen iphong kachingrum pen kachethan kachimum nangji la-ansi kesung keboi katora anta jokpon unji puta than pachiniponthu. Lapen puthot CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pherangke athengno kapachinipon ke akurtin isi kachingrum pente Karbi kur pho kachingrum abangsi methu ongchotji. Jongsi Karbi kur pho atum jongsi ning isi pen chingrum lote Karbi akhei akar-i arji dingklui pen ahemprek aputhak sitame joike pen longponvekpo pusi pherangke athengno than pachinipon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Chingrum amei si pini Dongkamukam along. Laso along nelitum aphan nanghangsi banpeng along chetonglo. Neli kipu dan kachongji abangke Ronghang Nokhum kachingrum amei ke ason kali. Karbi kur pho do, Karbi atum ke Ejang, Mijang, Kongjang, Hajang, Tungjang. La Karbi kur pho tame itum ning isipet pen si itum klem nangji. Karbi atum ke, ilitum ke kachevar kachiti athai ave. Ning isipet pen jongsi klemlo, jala asai angdeng tame ilitum chunvek. Ning isipet jongsi klem kepekeng pon, klem ra pon te, ilitum pen kevang hemprek kami ilitum longvek. Lasi hemprek det kali kachingthur asai angdeng kami ansose ilitum klem pon unji lapen ke kethurmi ove atum aphan kami moreng asai pen chenglo. Akaprek kaprek asai angdeng kami ningkhang ting pen kacharjap. Laso avarsai kami ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kami ilitum rap. Ya, Karbi angbong si Karbi atum kachidun ra angbong si nangli ke Teron, nangli ke Hangjang, nangli ke Ejang, nangli ke Tungjang, nangli ke Lijang, nangli ke Kronjang pu la chu puchot pulote ilitum abangke lake chokchedetji. Lasi neli pini kachiningri abangke pini dak Ronghang Nokkum Amei ningkan sek along, laso along ta neli kadokave arat atum aphan kachiningri abangke ilitum Karbi kurpo abangke ning isipet nangji. Ilitum kechok kechok ke-an abang ilitum chepekeng pon nangji. Lasi lalo pulote ilitum ansose ilitum ladak Karbi Anglong arat aning kehang kemang akam an tame jikin asai angdeng tame ilitum chunji pusi. Pini porphai 11 ra achitim alom Gandhipur Hidi LP School along Bokajan District KSA atum kapinkhat pon atengsi Gandhipur KSA unit atum cheroktok amei kapado pon. Lasonsi KSA Gandhipur unit ameiphu Gibson Taro pen mei chari ponsi mei athipi KSA Gandhipur unit chunbang Sonju Teron pen jai pon. Bangso amei along Raju Engleng meiphu Bokajan District Committee Desoi Teron, chunbang BDC Babu Teron, social worker Long Inghi, lo thanbang Mohori Terang, Dal Bahadur Tamang, lo thanbang atum chetongdunsi mei ardi pidun. Ta than ma than thema la ta lang chari dun nai, hala oso kopi pai thekthedet ma la ta chap chuar ju dun nai, nesopo aphan nanglang pi pon tu, nesopi aphan nanglang pi dun tu ta, hala school hem kethan abangphu atum aphan ta choningri dun nai. Athema pu Adunthu labangso amei along child merit lapen quality education aputhak chethan chimum ponsi kevangjilang arni kosonsi kapaphrang dun thekji ma pu heihui alamthe jai pon. Sangti Hidi pen Frozen Terang, Karbi Longri Abirta. Osomar atum aphan kethom kevan abang kiri an. To, la bihek ko he. Mo ME school erok, high school erok, hala pu-an abang ke pulang kari dun chot chot chot. Sitame la bihek. Birta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.